21 kaq capítulo. Abrahampa churin Isaac nacesqanmanta. Saraman prometikusqantam Tayta Dios cumplirqa, hinaspam nisqanman hina Sarawan rurarqa. Chaymi Sara wiksayakuruspan Diospa nisqan tiempopi wachakurqa Abrahampa machuyayninpiña churinta. Hinaptinmi Abraham churinta suticharqa Isaacwan. Paytam wachakurqa Sara. Chaymi Abraham Diospa kamachisqanman hina churin Isaacta pusaq punchawninpi señalarqa. Churin Isaac naciptinmi Abraham 100 watayuq karqa. Chaymi Sara nirqa: Diosmi asirachiwarqa. Pipas chayta yacharuqqa ñuqamantachá asikunqa. Piraq Abrahamta ninman karqa churinta ñuqa ñuñunaypaq. Ichaqa wachakurunim qusay machuña kachkaptinpas, nispa. Agarwan wawan Ismael qarqusqa kasqankumanta. Wawa Isaac hatunyaruptinmi anukarqaku. Chay punchawmi Abraham hatun conviduta rurarqa, hinaptinmi Sara qawarqa Isaacmanta Agarpa wawan Ismael burlakusqanta. Ismaelqa karqa Abrahampa churintaqmi Egipto nacionniyuq Agar sutiyuq warmipi. Chayraykum Abrahamta Sara nirqa: Qarquy kay sirvientata wawantinta, kay sirvientapa wawanqa manam herenciataqa chaskinmanchu waway Isaac hinaqa, nispa. Chay nisqanwanmi Abraham llumpayta llakikurqa churin Ismaelrayku. Chaymi Dios nirqa Abrahamta: Amayá llakikuychu warmamantaqa nitaq sirvientaykimantapas. Sarapa tukuy nisusqaykita ruray. Chiqap kastaykiwan sutichasqaqa kanqa Isaacllamantam. Sirvientapa wawanmantapas nacion kananpaqmi mirachisaq churiki kasqanrayku, nispa. Chaymi Abraham tutapaylla hatariruspan mikuyta huqawcharqa huk udripi yakutawan, hinaspam Agartawan wawata aviarurqa. Ripukuspamá Agarqa purillarqa Beerseba chunniqpi mana maymanpas chayaykunanpaq kaptin. Chaymi udripi yaku tukuruptin warmata saqirurqa sachapa llantuyninpi. Chaymanta pasaspam karuniq chimpanpi tiyaykurqa. Waway wañuqtaqa amayá qawasaqchu, nispa. Chaymantam qaparispan waqallarqa. Diosmi warmapa qaparisqanta uyarirqa. Diospa angelninñataqmi cielomanta qayamuspan Agarta nirqa: Imanantaq Agar? Ama manchakuychu, warmapa qayakuynintam Dios uyarirun. Hatariy, asuykuspayki warmata hatarichiy hinaspa aysay. Paypa mirayninmantam hatun nacionta rurasaq, nispa. Chaymantam qawariykachirqa huk pozuta, chaymi chayman rispan odriman yakuta huntarqa, hinaspam warmaman tomachirqa. Chaymi warmata Dios yanaparqa. Wiñaruspanmi yacharqa chunniqpi, hinaspam flecha manejaq karqa. Paymi Paran sutiyuq chunniqpi yacharqa. Chaymantam Egipto nacionniyuq warmiwan maman casarachirqa. Abrahamwan Abimelec contrato rurasqankumanta. Chay tiempopim Abimelec tropanpa capitannin Ficolpiwan Abrahamta nirqaku: Diosmi tukuy ruraynikipi qanwan kachkan. Kunanyá juramentawayku Diosrayku, chaynapi ñuqatapas, churiykunatapas, chaynataq willkaykunatapas ama engañawanaykikupaq. Ichaqa contrato rurasqanchikman hinayá ruray, imaynam ñuqapas qanwan rurasqayman hina. Hina chaynallatayá ruray, forastero hina kay yachasqayki allpapi runakunatapas, nispa. Chaymi Abrahamñataq nirqa: Arí, juramentaykim, nispa. Abrahammi Abimelecta anyarqa huk pozo yakuta Abimelecpa sirvientenkuna qechurusqanmanta. Chaymi Abimelecñataq nirqa: Manam yachanichu pim chay rurarusqantaqa. Qampas chaytaqa manam willawarqankichu. Manamá chaytaqa kunankamapas uyarirqanichu, nispa. Hinaptinmi Abraham ovejakunata, vacakunata hapispan Abimelecman quykurqa, chaymi iskayninku contratota rurarqaku. Hinaspam Abraham kanchanmanta 7 malta ovejakunata rakirqa. Chaymi Abrahamta Abimelec nirqa: Kay qanchis ovejakuna sapaqchasqaykiqa ima ninantaq? nispa. Hinaptinmi Abrahamñataq nirqa, Kay chaskiwasqayki qanchis ovejakunam kanqa testigo kay pozoqa ñoqapa uchkusqay kasqanmanta, nispa. Chaymi chay lugarta suticharqa Beersebawan, chaypi juramentota iskayninku rurasqankurayku. Chay contratota Beerseba llaqtapi ruraruspam Abimelecqa capitannin Ficolpiwan kutikurqaku Filistea nacionman. Chaymi Abraham Beerseba llaqtapi plantarqa tamarisco sachata, hinaspam chaypi mañakurqa wiñaypaq kawsaq Tayta Diosta. Abrahamqa Filistea nacionpim unay wata yacharqa. 22 kaq capítulo. Isaacta wañuchispa Abraham kañay munasqanmanta. Kaykuna pasaruptinmi Abrahamta Dios pruebaspan nirqa, Abraham, nispa. Hinaptinmi payñataq nirqa, Niwayá, nispa. Chaymi Dios nirqa, Sapallan kuyasqayki churiki Isaacta pusaspa riy Moria lawman, hinaspa wañuchispa kañasqa ofrendata ofrecimuway ñoqapa nisqay kaq moqopi, nispa. Chaymi Abraham tutapayta hatarispa asnota karunarqa, hinaspam iskay sirvientenkunata pusarikuspa rirqa churin Isaacpiwan. Chitqarqataqmi yantatapas churinta wañuchispa kañananpaq. Hinaspam rirqaku Diospa nisqan lugarman. Kimsa punchawninmanmi karullamantaraq Abraham rikururqa chay lugarta. Hinaptinmi sirvientenkunata Abraham nirqa, Suyawachkaychik kaypi asnuntin. Warmawan rispaymi Diosta adoramusaqku, hinaspañam kutimusaqku, nispa. Wañuchispa kañananpaq yantatam churin Isaacta qepichirqa, aparqataqmi ninatawan cuchillotapas. Paykunaqa kuskam rirqaku. Chaymi taytan Abrahamta Isaac nirqa, Taytáy, nispa. Chaymi payñataq nirqa, Niwayá, nispa. Chaymi Isaac nirqa, Kaypim kachkan yantapiwan nina, maypitaq kachkan wañuchispa kañanapaq carneroqa? nispa. Abrahamñataqmi nirqa, Kikin Diosmi churamunqa wañuchispa kañanapaq carnerotaqa churilláy, nispa. Hinaspam kuskanku rirqaku. Diospa nisqan lugarman chayaruptinkum Abraham rurarqa altarta, hinaspam churarqa yantata. Churintapas chaqnaruspanmi altarpi yantapa hawanman churarqa. Chaymantam Abrahamqa cuchillota hapirqa churinta kuchunanpaq. Hinaptinmi Tayta Diospa angelnin cielomanta qayamurqa, Abraham! Abraham! nispa. Hinaptinmi payñataq nirqa, Niwayá, nispa. Chaymi angelñataq nirqa, Ama imanaychu warmata. Ñam yachaniña Dios manchakusqaykita. Chullalla churikitapas ofreciwanaykipaqmi mana harkakuwarqankichu, nispa. Chaymi Abraham qawariykuspan rikururqa huk carnerota waqranmanta chaprapi arwikusqata. Chaymi Abraham carnerota hapirurqa hinaspam wañurachispan kañarqa churinpa rantinpi. Abrahammi suticharqa chay lugarta Tayta Diosmi churamunqa niq sutiwan. Chayraykum kay libro qellqasqa kasqan tiempokama niqku Tayta Diospa orqonpim churamusqa kanqa nispa. Tayta Diospa angelnin cielomanta yapatawan qayamuspam Abrahamta nirqa, Tayta Diosmi nisunki, Sapallan churikitapas ofreciwanaykipaq mana harkakusqaykiraykum kikiyrayku juramentani. Anchallataña bendecispaymi mirachisqayki lucerokunata hinaspa lamar qochapa patanpi aqota hinaña. Chaymi miraynikikuna enemigonkunata vencenqa. Kasuwasqaykiraykum kay pachapi lliw runakuna miraynikirayku bendecisqa kanqa, nispa. Chaymi Abraham kutirqa sirvientenkunapa kasqanman. Chaymantam kutirqaku Beerseba llaqtaman. Chaypim Abraham yacharqa. Nacorpa churinkunamanta. Kaykuna pasaruptinmi Abrahamman willarqaku, Milcapas wachakurunmi wawqeki Nacorpa churinkunata, piwinpa sutinmi Huz, qatiqninñataqmi wawqen Buz, hukninñataqmi Arampa taytan Kemuel. Wakinpa sutinñataqmi Quesed, Hazo, Pildas, Jidlaf hinaspa Betuel, nispa. Betuelpa churinmi karqa Rebeca. Chay pusaqnintintam Milca wachakurqa Abrahampa wawqen Nacorpata. Reuma sutiyuq Nacorpa churi wachanñataqmi wachakurqa Tebasta, Gahamta, Tahasta hinaspa Maacata. 23 kaq capítulo. Sarapa wañukusqanmantawan pampakusqanmanta. 127 watata Sara kawsaruspam wañukurqa Kiriat Arba llaqtapi. Chaypa huknin sutinqa Hebronmi. Chayqa kachkan Canaán allpapim. Chaymi Abraham rirqa Saramanta llakikuspa waqaq. Chaymi Abraham warminpa ayanta dejaykuspa rirqa Hetpa kastankunawan rimaq. Forasterom kani qamkuna ukupi. Rantikuwaychik allpata sepulturapaq chaypi warmiyta pampanaypaq, nispa. Hetpa mirayninkunañataqmi payta nirqaku: Señorniyku, uyariykuwayku. Qamqa kanki Diospa akllasqan kamachikuqmi, allinnin sepulturapiyá pampay señoraykitaqa. Pampanaykitaqa manam mayqanniykupas michakusqaykikuchu, nispa. Hinaptinmi Abraham hatariykuspa Het casta runakunapa qayllanpi kumuykuspan nirqa: Sichu munankichik warmiypa ayan pampanayta hinaspaqa, uyariykuspayá rimapayaykaysiwaychik Zoharpa churin Efronta, chaynapi chakranpi kaq Macpela sutiyuq machayta rantikuwananpaq. Allin preciotam pagasaq chawpikichikpi pampakunayku sitio kananpaq, nispa. Efronqa Hetpa castankunawanmi huñunakuypi tiyachkarqa. Llaqtapa zaguan punkunta llapallan yaykuqkuna uyarichkaptinkum, Hetpa mirayninkunapa qayllanpi Abrahamta Efrón contestarqa: Manam qullqipaqraqchu quyki, señorniy, quyllam quykuyki chakrataqa, quykitaqmi chaypi kaq machaytapas. Llaqtaypi kaqkunapa qawasqantam quyki, chaynaqa pampamuyá ayallaykitaqa, nispa. Hinaptinmi Abraham chay allpapi runakunapa ñawpaqninpi huktawan kumuykurqa. Hinaspam chay allpapi kaq runakunapa qayllanpi Efronta nirqa: Ruegakuykim uyariykuwanaykipaq. Chay chakrapa preciontaqa chaskiykuwayá, chaynapi warmiypa ayanta pamparamunaypaq, nispa. Chaymi Abrahamta Efronñataq nirqa: Señorniy, uyariykuway. 4 kilo parten qullqim cuestan kay allpaqa. Ñuqanchikpiqa mayna achkamá chayqa, warmikipa ayantaqa pampamuyá, nispa. Chaymi Abraham anri nirqa Efronpa nisqanta. Rimanakusqankuman hinamá Hetpa castankuna uyarichkaptin Abraham pesarqa 4 kilo parten qullqita, imaynam negociantekunapa pagananku precioman hina. Chaymi Abrahampaña karqa Mamrepa chimpan Macpela lawpi kaq Efronpa kasqan chakraqa. Paypañataqmi karqa chaypi kaq machaypas, hinaspa chakra ukupi kaq sachakunapas. Hetpa castankuna chaynataq llaqtapa zaguan punkun lliw yaykuqkuna qawachkaptinkum Abraham dueñoña karqa. Kaykunata allicharuspanmi Abraham warmin Sarapa ayanta pamparqa Mamrepa chimpan Macpela machaypi. Chay Mamre llaqtapa huknin sutinmi karqa Hebrón. Chayqa kachkan Canaán allpapim. Chaynapim Hetpa castankunamanta rantisqan chakrawan machaypas Abrahampaña karqa pampakunankupaq. 24 kaq capítulo. Isaacpaq warmita maskasqankumanta. Abrahammi karqa llumpay machuña. Tayta Diosmi bendeciykurqa tukuy imakunapi. Abrahammi machun kaq mayordomo sirviententa nirqa: Kunanyá makikita churay piernaypa ukunman. Hinaspayá juramentaway cielokunapipas hinaspa kay pachapipas munaychakuq Tayta Diosrayku. Amam churiytaqa casarachinkichu kay yachasqay Canaán allpapi kaq warmiwanqa. Aswanqa llaqtaytam aylluykunapata rinki, hinaspam churiy Isaacpaq warmita hurqumunki, nispa. Hinaptinmi chay sirvientenñataq nirqa: Icha chay warmiqa kay allpamanqa manapas hamuyta munanqachu, hinaptinqa maymi lluqsimusqayki allpamanchu churikita kutichisaq, nispa. Chaymi Abrahamñataq nirqa: Amapunim churiytaqa wakmanqa kutichinkichu. Hanaq pachapi Tayta Diosmi taytaypa wasinmanta, aylluykunapa llaqtanmanta hurqumuwarqa, Hinaspam juramentawarqa: Kay allpatam miraynikikunaman qosaq, nispa. Paymi angelninta ñawpaqnikita kachanqa churiypaq warmita wakmanta pusamunaykipaq. Warmi qanwan mana hamuyta munaptinqa, librim kanki kay juramentawasqaykimanta. Churiytam ichaqa ama kutichinkichu wakman, nispa. Chaymi sirvientenqa makinta churaykuyqa patronnin Abrahampa piernan ukuman, hinaspam payman juramentarqa chay mañakusqanta rurananpaq. Chaymi sirvienteqa patronninpa camellonkunata akllarqa 10ta, hinaspam pasarqa patronninpa kapuqninkunamanta allinnin regalokunata aparikuspan. Chaymantam chayarurqa Mesopotamia lawpi Nacorpa llaqtanman. Sipaskunapa yakuman lluqsimunan tardeykuq horapim llaqtapa hawa lawninpi yakuyuq pozopa ladonpi camellokunata samachirqa. Hinaspam Diosta mañakurqa: Patronniy Abrahampa yupaychasqan Tayta Dios, ruegakuykim patronniy Abrahamman prometesqaykita cumplinaykipaq. Yanapaykuwayá imamanmi hamusqay allin lluqsinanpaq. Kay pukyupa waqtanpim kachkani. Kay llaqtapi sipaskunañataqmi yakuman lluqsimuchkanku. Chaynaqa, ñuqam nisaq hukkaqnin sipasta: Ama hina kaspaykiyá puyñuykita uraykachispa yakuykita tomaykachiway, nispa. Hinaptinyá payñataq niwachun: Tomaykuyá, tomaykachisaqtaqyá camelloykikunamanpas, nispa. Chaynata contestawaqniy sipasyá kachun serviqniki Isaacpaq akllasqayki warmiqa. Chaynapim yachasaq patronniyman prometesqayki cumplisqaykita, nispa. Chaymi mañakuyta manaraqpas tukuchkaptin Betuelpa churin Rebeca hombronpi puyñuta aparikuspa hamuchkasqa. Nacormi karqa Betuelpa taytan, Milcañataqmi karqa maman. Nacorqa karqa Abrahampa wawqinmi. Rebecaqa karqa buenamoza doncellam. Paymi pukyuman uraykuspan yakuta wisiruspa kutikuchkarqaña. Hinaptinmi Abrahampa sirvienten payman kallpaykuspan nirqa: Ruegakuykim, puyñuykimantayá yakuchallaykita tomaykusaq, nispa. Chaymi Rebecañataq nirqa: Tomaykuyá taytáy, nispa. Utqaymanmi uraykachirqa puyñunta, hinaspam hapiykuspa tomaykachirqa. Tomaykachispanñataqmi nirqa: Camelloykikunapaqwanyá yakuta hurquramusaq saksanankukama, nispa. Utqayllamanña puyñumanta yakuta artesaman talliruspanmi huktawan pozoman kallparqa yaku hurquq. Chaynatamá hurqurqa llapallan camellonkunapaq. Chaytam Abrahampa sirvienten qawarqa upallalla, chaynapi viaje risqanpi Tayta Diospa imaynam rurasqanta yachananpaq. Camellonkuna tomayta tukuruptinmi Rebecaman chay sirviente quykurqa ancha precioyuq qorimanta areteta, chaynataq ancha-ancha precioyuq qorimanta iskay brazaletekunatapas. Hinaspam nirqa: Ruegakuykim, niykuwayá, pipa churintaq kanki? Taytaykipa wasinpi kachkanchu campo samakunaykupaq? nispa. Hinaptinmi payñataq nirqa: Betuelpa churinmi kani, Nacorpawan Milcapa willkan. Kachkanmi pajaykupas achkallaña, chaynataq pastoykupas, campopas kachkanmi samakunaykipaq, nispa. Hinaptinmi chay sirvienteqa qunquranpa pampaman kumuykuspa Tayta Diosta adorarqa, kaynata nispa: Patronniy Abrahampa yupaychasqan Tayta Dios, alabaykim patronniyman prometesqayki chiqap cumplisqaykimanta, hinaspa patronniypa ayllunkunapa wasinman pusamuwasqaykimanta, nispa. Chay sipasmi kallpaspan mamanpa wasinpi kaqkunaman kaykunata willakamurqa. Rebecapa turinmi karqa Labán. Paymi pukyu ladonpi kaq runaman kallparqa. Paninpi aretetawan makinpiñataq brazaletikunata qawaykuspam, chay runapa imam nimusqantawan uyariykuspan, turin Labán rirqa chay runaman. Chay runaqa camellonkunawanmi pukyupa patanpi kachkarqa. Chaymi Labán nirqa, Tayta Diospa bendecisqan, hamuyá, imanasqataq hawallapiqa kachkanki? Allicharamuniñam wasita, camelloykikunapaqpas allicharamuniñam sitiota, nispa. Hinaptinmi chay sirvienteqa rirqa wasiman. Labanñataqmi camellokunamanta cargata paskaspa uraykachirqa, hinaspam pajatawan pastota qararqa. Yakutapas apamurqataqmi chay sirvientemanwan hamuqmasinkunaman chaynapi chakinkuta mayllakunankupaq. Abrahampa sirvientenman mikuyta apamuptinkum pay nirqa, Manam mikuymanchu willakuyniy ninaykama, nispa. Hinaptinmi Labán nirqa, Niykuwaykuyá, nispa. Chaymi willakurqa, Ñoqaqa kani Abrahampa sirvientenmi. Patronniytam Tayta Dios sinchita bendecispan apoyarachin. Tayta Diosmi qorqa ovejakunata, vacakunata, qori-qollqeta, sirvientekunata, sirvientakunata, camellokunata, chaynataq asnokunatapas. Patronniypa warmin Saram yuyaq kayninpiña huk wawata wachakururqa, chaymi patronniyqa tukuy imatapas churinmanña qoykun. Chaymi patronniy juramentachiwarqa, Kay yachasqay Canaán allpapi kaq warmiwanqa amam churiytaqa casarachinkichu. Rinkim taytaypa castan aylluykunapata, hinaspam chaymanta churiypaq warmita hurqomunki, nispa. Chaymi nirqani patronniyta, Icha chay warmiqa manapas hamuyta munanqachu ñoqawan, nispa. Hinaptinmi payñataq niwarqa, Ñoqaqa kawsarqani Tayta Diospa qayllanpim, paymi kachanqa angelninta qanwan rispa yanapasunaykipaq, hinaptinmi taytaypa castan aylluykunamanta churiypaq warmita hurqomunki. Aylluykunaman yaykuptiki, mana qomusuptikiqa juramentoymantam libre kanki, nispa. Kunanmi pukyuman chayamuspay Tayta Diosta mañakurqani kaynata, Patronniy Abrahampa yupaychasqan Tayta Dios, ruegakuykim imamanmi hamusqay allin lluqsinanpaq. Pukyupa waqtanpim kachkani, chaynaqa huk doncellam yakuman hamunqa, paytam ñoqa nisaq, Ama hina kaspaykiyá puyñuykimanta yakuykita tomaykachiway nispa. Payñataqyá niwachun, Tomaykuyá, tomaykachisaqtaqyá camelloykikunamanpas nispa. Chaynata contestawaqniy sipasyá kachun patronniypa churinpaq akllasqayki warmiqa, nispa. Mañakuyta manaraqpas tukuchkaptiymi, Rebeca hombronpi puyñuyuq hamuchkasqa, hinaspam pukyuman uraykurqa yakuta hurqonanpaq. Paytam nirqani, Ama hina kaspayá yakuchallaykita tomaykachiway, nispa. Chaymi hombronmanta apurawman puyñunta uraykachispan niwarqa, Tomaykuyá, tomaykachisaqtaqyá camelloykikunamanpas, nispa. Tomaykuptiymi, tomaykachirqataq camelloykunamanpas. Chaymi tapurqani, Pipa churintaq kachkanki? nispa. Hinaptinmi payñataq niwarqa, Betuelpa churin Nacorpawan Milcapa willkanmi, nispa. Chaymi huk areteta senqanman churaykurqani, churaykurqanitaqmi brazonkunamanpas brazaletekunata. Hinaspaymi qonqoranpa pampaman kumuykuspay adorarqani Tayta Diosta, patronniy Abrahampa Diosnintamá alabarqani. Paymi allinllata pusamuwarqa, chaynapi patronniypa ayllunpa warmi churinta Isaacpaq hurqonaypaq. Chaynaqa, kunanyá niykuwaychik patronniypaq imam ruranaykichikta, cumplinkichikchu qowaspaykichik icha manachu? Mana chayqa, niykuwaychikyá maymanpas pasakunaypaq. Chaymi Labanwan Betuel nirqaku. Kay asuntoqa Tayta Diosmantam, manam arí niyta nitaq manam niytapas atikikumanchu. Kayqayá Rebecaqa, chaynaqa pusaspayá riychik. Tayta Diospa nisqanpi hinayá patronnikipa churinpa warmin kachun, nispa. Abrahampa sirvientenmi chay nisqankuta uyariykuspan qonqoranpa pampaman kumuykurqa Tayta Diospa qayllanpi. Hinaspam hurqomurqa qollqemanta qorimanta alhajakunatawan pachakunata. Hinaspam Rebecaman qoykurqa. Turinmanwan mamanmanpas qoykurqam kuyayllapaq regalokunata. Hinaspam hamuqmasinkunapiwan mikuspa tomarqaku. Chay tutaqa chaypimá samarqaku. Paqarinnintinñataqmi hatarispa nirqa, Aviawaychikñayá patronniyman kutinaypaq, nispa. Chaymi Rebecapa turinpiwan maman nirqa, Sipasqa quedachunraqyá 10 punchawllapas, chaymantañachá rinqa, nispa. Hinaptinmi chay sirvienteñataq nirqa, Amañayá harkawaychikchu kay hamusqaypi Tayta Dios allinta rurawachkaptinqa. Aviawaychikñayá patronniyman kutinaypaq, nispa. Hinaptinmi paykunañataq nirqaku, Sipasta qayaspayá tapusun, nispa. Chaymi qayaspanku nirqaku, Rinkichu kay runawan? nispa. Hinaptinmi Rebecañataq nirqa, Arí, risaqmi, nispa. Chaymi aviarqaku Rebecatawan wawa kaptin uywaqninta. Aviarqakutaqmi Abrahampa sirviententapas riqmasinkunatawan. Rebecapaq Diospa bendicionninta mañakuspam nirqaku, Panillayku, wara-waranqa runakunayá qanmanta mirachunku, miraynikikunayá enemigonkuta vencechunku. Chaymantam Rebecaqa sirvientan sipaskunapiwan camellokunaman sillakuspa Abrahampa sirvientenwan pasarqaku. Chaynapimá Abrahampa sirvientenqa ripukurqa Rebecata pusarikuspan. Isaacmi kutimurqa rikuqniy kawsaq Diospa pozon nisqanku lawmanta. Hinaspam chayamurqa yachasqan Neguev lawman. Isaacmi lluqsirqa campota tardeykuq horataña pasearikuq, chaymi qawariptin camellokuna hamuchkasqa. Rebecapas rikururqam Isaacta, hinaspam camellomanta uraykuspan chay sirvienteta tapurqa, Pitaq ñoqanchik lawman hamuq wak runaqa? nispa. Hinaptinmi chay sirvienteñataq nirqa, Paymi patronniy, nispa. Chaymi Rebecaqa hatun telawan tapakuykurqa. Chay sirvientem willakurqa Isaacman tukuy ima ruramusqanta. Chaymantam Isaacqa maman Sarapa karpanman Rebecata pusarqa, hinaspam casarakurqa. Rebecata kuyaspanmi consuelakurqa mamanpa wañukusqanmanta. 25 kaq capítulo. Yapakusqan warminpi Abrahampa churinkunamanta. Abrahammi Cetura sutiyuq warminwan yapakururqa. Paymi wachakurqa Zimramta, Jocsanta, Medanta, Madianta, Esbacta, hinaspa Sua sutiyuq qarita. Jocsanpa churinmi karqa Sebawan Dedan. Dedanpa mirayninkunañataqmi karqa Asor runakuna, Letus runakuna, hinaspa Leum runakuna. Madianpa churinkunañataqmi karqa Efa, Efer, Hanok, Abida, hinaspa Elda. Kay llapallanmi karqaku Ceturapa mirayninkuna. Abrahamqa lliw kapuqninkunatam Isaacman quykurqa. Ichaqa compañerankunapa wawankunamanmi Abraham qurqa regalokunata. Hinaspam kawsachkaspallaraq aviarurqa chay churinkunata. Paykunataqa aviarurqa Isaacpa ladonmantam intipa qespimunan lawman. Abrahampa wañukusqanmantawan pampakusqanmanta. Abrahammi kawsarqa 175 watata. Chaymi Abraham allin wañukuyta wañukurqa sinchi yuyaqña, hinaspam abuelonkunapa kasqanman rirqa. Chaymi churin Isaacwan churin Ismael Macpela machaypi pamparqaku. Chay machayqa karqa Het runa Zoharpa churin Efronpa chakranpim. Chayqa karqa Mamre llaqtapa chimpanpim. Abrahampa chay allpanqa karqa Hetpa castanmanta rantisqanmi. Chaypim warmin Sarapa kasqanpi Abraham pampakurqa. Abraham wañuruptinmi churin Isaacta Dios bendecirqa. Isaacqa yacharqa rikuqniy kawsaq Diospa pozon sutiyuq lugarpa hichpanpim. Ismaelpa mirayninkunamanta. Sarapa sirvienten Egipto warmi Agarmi wachakurqa Abrahampa churin Ismaelta. Ismaelpa mirayninkunam nacesqankuman hina kaykuna. Piwinmi karqa Nebayot, sullkankunañataqmi karqa Cedar, Adbiel, Mibsam, Misba, Duma, Masa, Hadar, Tema, Jetur, Nafis, hinaspa Sedema. Kaykunamá Ismaelpa 12 churinkunapa sutin. Hina chay sutiwantaqmi riqsisqa karqa sapakama llaqtankupas, campamentonkupas, paykunataqmi karqa chaypi kamachikuqkunapas. Ismaelmi wañukurqa 137 watanpi, hinaspam abuelonkunapa kasqanman rirqa. Ismaelpa mirayninkunam yacharqaku Havila lawmantapuni Shur lawkama. Chayqa kachkan Asiria nacionman rina Egiptopa chimpanpim. Llapallan ayllunkunapa chiqnisqan kachkaspapas chaypim yacharqaku. Jacobwan Esaú nacisqanmanta. Kaykunam Abrahampa churin Isaacpa mirayninkuna. Abrahampa churinmi karqa Isaac. Isaacmi 40 watanpi casarakurqa Rebecawan. Rebecaqa karqa Padan Aram lawmanta kaq Betuelpa churinmi, hinaspa Aram runa Labanpa paninmi. Isaacmi Tayta Diosta mañakurqa warmin qulluq kasqanrayku. Chayta Tayta Dios uyariykuptinmi Isaacpa warmin Rebecaqa wiksayakururqa. Chaymi wawankuna wiksan ukupi peleakuptin nirqa, "Imataq kayqa?" nispa. Chayraykum Tayta Diosta tapurqa. Chaymi Tayta Diosñataq nirqa, "Iskay nacionkunam wiksaykipiqa kachkan. Iskay nacionkunataqmi wiksaykimantapuni rakinasqa kanqa. Huknin kastam aswan kallpayuq kanqa. Puntata nacimuqmi sullkanta servinqa." Wachakunan punchaw chayaramuptinmi wiksanpiqa mellizo kasqa. Punta nacimuqmi kasqa puka pelosapallaña, chaymi suticharqaku Esauwan. Qipantañataqmi wawqin nacimurqa Esaupa talonninman hapipakustin, chaymi Jacobwan suticharqaku. Isaacqa 60 watanpiñam karqa Rebeca wachakuptinqa. Piwi kayninta Esaú rantikusqanmanta. Warmakunam wiñarurqaku hinaptinmi Esaú karqa purun animalkuna allin hapiq, hinaspa campopi puriq runa. Jacobñataqmi karqa karpallapi yachaspa hawkalla kakuq runa. Esaútam taytan Isaac masta kuyarqa purun animal hapimusqanta mikusqanrayku. Rebecañataqmi kuyarqa Jacobta. Huk punchawmi Jacob yanukuchkarqa lenteja picantita. Esaú campomanta pisipasqallaña kutimuspanmi nirqa Jacobta, "Llumpay yarqasqam kachkani, ama hina kaspayá chay puka mikuynikita qaraykullaway", nispa. Chayraykum Esauqa sutichasqa karqa Edomwan. Chaymi Jacobñataq nirqa, "Qampa piwi kaynikipa derechuntam munani, rantikuruwayá", nispa. Hinaptinmi Esauñataq nirqa, "Ñuqaqa wañuruchkaniñam yarqaymanta. Imapaqtaq serviwanqa piwi kayniyqa?" nispa. Chaymi Jacob nirqa, "Kunanpuni juramentaykuway", nispa. Chaymi Esauqa juramentaspa piwi kayninpa derechunta rantikururqa Jacobman. Chayraqmi Jacobqa tantatawan lenteja picanteta Esauman quykurqa. Payñataqmi mikuykuspa tomaykuspa pasakurqa. Chaynatam Esaú piwi kayninpa derechunta despreciarurqa. 26 kaq capítulo. Gerar llaqtaman Isaac ripukusqanmanta. Abrahampa tiemponpi hinaraq chay lawkunapi muchuy karuptinmi, Isaac rirqa Filistea runakunapa reynin Abimelecpa kasqan Gerar llaqtaman. Chaypi Tayta Dios rikuriykuspanmi nirqa, "Egipto nacionmanqa ama riychu, ñuqapa nisqay allpapim yachankiqa. Kay allpapim yachanki forastero hina, ñuqañataqmi qamta yanapaspa bendecisqayki. Qanmanwan miraynikikunamanmi qusaq kay allpakunata, chaynapim taytayki Abrahamman juramento rurasqayta cumplisaq. Miraynikikunatam cielopi lucerokunata hina mirachisaq, kay lliwchan allpakunatam miraynikikunaman qusaq. Kay pachapi llapallan nacionkunam miraynikirayku bendecisqa kanqa. Chaynaqa kanqa kunasqaykunata, kamachikuyniykunata, decretoykunata, hinaspa yachachikuyniykunata Abraham kasukusqanraykum", nispa. Isaacmi yacharqa Gerar llaqtapi. Chaymi warmin Rebecamanta chay lugarpi yachaqkuna tapuptin Isaac nirqa, "Paniymi", nispa. Warmiymi niyta manchakuspan. Buenamusa kasqanraykum piensarqa, Rebecaraykuqa kaypi runakunaqa wañurachiwanmanmi, nispa. Unayña chaypi yachachkaptinkum, Filistea runakunapa reynin Abimelec ventananmanta rikururqa Isaacqa warmin Rebecata llampupayachkaqta. Chaymi qayaspan Abimelec Isaacta nirqa, Payqa warmikim kasqa, imanasqataq nirqanki paniymi nispaqa? Hinaptinmi Isaacñataq nirqa, Piensarqanim payraykupaschá wañurachiwanqaku nispay. Chaymi Abimelec nirqa, Imanasqamá kaytaqa rurawankiku? Qunqaytachá huk kaqnin runakuna warmikiwanqa puñurunman karqa, hinaptinchá huchallikuruymanku karqa, nispa. Abimelecmi lliw runankunata nirqa, Kay qarita otaq kay warmita pipas imanaqa wañunqapunim, nispa. Isaacmi tarpurqa chay allpapi, hinaspam chay wata cosecharurqa huk costalmanta 100 costaltaña, Tayta Dios bendecisqanrayku. Chaymi Isaac apuyarurqa aswan masta, kapuqninkuna karuptinmi sinchi apullaña karqa. Achkallaña ovejankunapas vacankunapas hinaspa sirvientenkunapas kaptinmi Filistea runakuna envidiakurqaku. Taytan Abrahampa tiemponpi sirvientenkunapa tuqusqan llapa pozotam Filistea runakuna taparurqaku, allpawanmi huntarachirqaku. Chaymi Isaacta Abimelec nirqa, Huk lawman ripukuy, ñuqaykumanta aswan llumpaytam apuyarunki, nispa. Hinaptinmi Isaac ripukurqa Gerar wayquman, hinaspam chaypiña yacharqa. Chaymi taytan Abrahampa tiemponpi tuqusqanku pozokunata otaq Abraham wañuruptin Filistea runakunapa taparusqanta Isaac kasqallan kichachirqa, hinaspam taytanpa sutichasqan sutikunawan suticharqa. Isaacpa sirvientenkunam chay wayqupi uchkuspanku tarirurqaku tuqyaq yakuta. Hinaptinmi Gerar lawpi michiqkuna Isaacpa michiqninkunawan piñanakurqaku. Yakuqa ñuqaykupam, nispanku. Chaymi Isaac suticharqa chay pozota atipanakuy pozowan, chaypi atipanakusqankurayku. Tuqurqakutaqmi huk pozotapas. Chaymi chay pozomantapas piñanakurqaku. Chayraykum suticharqaku chiqninakuy pozowan. Chaymanta pasaspam tuqurqaku huk pozotawan. Chaypiqa manañam piñanakurqakuñachu. Chaymi suticharqa mastarikuna pozowan. Hinaspam nirqa, Kunanqa Tayta Diosmi mastariykuwanchik kay allpapi achkayananchikpaq, nispa. Chaymantam Isaac rirqa Beerseba llaqtaman. Chay tuta Tayta Dios rikuriykuspanmi nirqa, Taytayki Abrahampa Diosninmi kani. Ama manchakuychu, qanwanmi kachkani. Ñuqam bendecisqayki qamtaqa. Abraham serviqniyraykum mirachisaq miraynikikunataqa. Isaacñataqmi chaypi huk altarta pirqaspan Tayta Diosta mañakurqa. Carpantapas chaypi sayaykachiptinmi sirvientenkunañataq chaypi pozota tuqurqaku. Isaacwan Abimelec contrato rurasqanmanta. Abimelecmi Gerar llaqtamanta hamurqa Isaacwan parlananpaq. Abimelecwanmi rirqa amigon Ahuzatpiwan tropanpa capitannin Ficol. Paykunatam Isaac nirqa, Imamantaq hamuwankichik chiqnispa qarqusqaykichik runamanqa? nispa. Chaymi paykunañataq nirqaku, Yachanikum Tayta Dios qanwan kasqanta, chaymi piensarqaniku juramentaspa qanwan contrato rurayta. Chay contratoqa kaynam kanqa. Ñuqaykum mana imanaspayku allinllata qanwan rurarqaniku. Hawkallatataqmi kacharimurqaykikupas. Chaynayá qampas mana allintaqa ama rurawaykuchu. Kunanqa qamqa kanki Tayta Diospa bendecisqanmi, nispa. Chaymi Isaac convidarqa paykunaman, hinaspa mikurqaku tomarqaku. Tutapayta hatarispankum juramentota ruranakurqaku, chaymi Isaac aviarqa paykunata. Paykunapas hawkallam ripukurqaku. Hina chay punchawllataqmi Isaacpa sirvientenkuna hamuspanku willakurqaku, Pozota tuquspam yakuta tariruniku, nispa. Chaymi Isaac suticharqa juramentowan, Chayraykum chay llaqtapa sutinqa Beerseba kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Esaumi 40 watayuq kachkaspan casarakurqa Het casta Beeripa churin Juditwan. Casarakurqataqmi Er casta Elonpa churin Basematwanpas. Chay iskay warmikunam Isaacpawan Rebecapa sunqunta nanachirqa. 27 kaq capítulo. Churinkunapaq Diospa bendicionninta Isaac mañakusqanmanta. Isaacmi yuyaqyaruspan qawakurqa qaspa-qaspallataña, chaymi huk punchaw piwi churinta qayaspan nirqa: Churillay Esaú, nispa. Chaymi Esauñataq nirqa: Imata taytáy, nispa. Hinaptinmi Isaac nirqa: Yuyaqyaruniñam, manam yachakunichu ima punchaw wañukunaytapas. Chaynaqa flechaykitawan arcoykita aparikuspayá purun animalta hapirapamuway. Hinaspaykiyá gustasqayta hina yanuykuspa apamuway mikuykunaypaq. Chaynapi manaraq wañukuchkaspay qampaq bendicionta mañakunaypaq, nispa. Rebecañataqmi uyarichkarqa Esauman taytan Isaacpa nisqanta. Esaumá pasarqa purunta animal hapimuq. Hinaptinmi Rebeca wawan Jacobta nirqa: Ñuqam uyariramuni wawqiki Esauman taytaykipa kayna nisqanta: Purun animalta hapiramuspa yanuykapamuway mikuykunaypaq. Hinaptinyá manaraq wañukuchkaspay Tayta Diospa bendicionninta mañapusqayki niqta. Chaynaqa wawalláy, kay kamachisqaytayá kasuway. Kanchaman pasaspayá iskay allinnin chivatuchakunata aparamuy, chaynapi chay aychamanta mikuyta taytaykipa gustasqanman hina yanurapunaypaq. Chaymi qamñataq apaykunki taytayki mikuykunanpaq. Chaynapi manaraq wañukuchkaspan bendicionta mañapusunaykipaq, nispa. Chaymi maman Rebecata Jacob nirqa: Esaú wawqiyqa pelosapa cuerpoyuqmi, ñuqam ichaqa kani mana pelosapachu. Taytayqa qunqaytachá llachpaykuwanqa asuykuptiy, chaynaqa yanqañataq burlakuqpaq hapiwanman, hinaptin bendecisqa kanaymanta ñakasqa karuyman, nispa. Chaymi mamanñataq nirqa: Ñakasusqaykiqa ñuqamanyá chayawachun, ichaqa kasuwaspaykiyá apamuway nisqayta, nispa. Chaymi Jacob rispan chivatuchakunata aparamurqa mamanman, hinaptinmi maman yanurapurqa qusanpa gustasqanta hina. Rebecam hurqumurqa piwi wawan Esaupa pachankunata. Chay allinnin pachakunam karqa Rebecapa wasinpi, chaymi sullka kaq wawan Jacobta pacharachirqa. Chivatuchakunapa qaranwanmi wankirurqa Jacobpa mana peloyuq matankantawan makinkunata. Hinaspam Rebecaqa mikuy yanusqantawan tantata wawan Jacobman quykurqa. Chaymi Jacobñataq taytanman rispa nirqa: Taytáy, nispa. Hinaptinmi payñataq nirqa: Imata? Mayqannin churiytaq kachkanki? nispa. Chaymi taytanta Jacob nirqa: Ñuqaqa piwi churiki Esaumi kani, niwasqaykita hinam ruramurqani, tiyaykuspayá hapimusqay animalmanta preparamusqayta mikuykuy, hinaspayá bendicionta mañaykapuway, nispa. Chaymi churinta Isaac nirqa: Imaynataq ratullaqa hapiramurqanki? nispa. Chaymi Jacobñataq nirqa: Yupaychasqayki Tayta Diosmi ñawpaqniypi rikuriykachirqa, nispa. Chaymi Isaac nirqa: Asuykamuwayá, llachpaykusqayki, chiqapchus kanki churiy Esaú icha manachus, nispa. Jacobmi asuykurqa taytan Isaacman, chaymi pay llachpaykuspa nirqa: Voznikiqa Jacobpa vozninmi, makikikunam ichaqa Esaupa makinkunaman rikchakun, nispa. Manam riqsirqachu Jacobpa makinkunaqa Esaupa makin hina pelosapallaña kasqanrayku. Bendicionta rimariykapuchkaspanñam huktawan tapurqa: Qamchu kanki churiy Esaú? nispa. Hinaptinmi Jacobñataq nirqa: Ñuqam kani, nispa. Chaymi taytan Isaac nirqa, Churilláy, asuykachimuway, hapimusqaykita mikuykuspay bendicionta mañapunaypaq, nispa. Chaymi pay asuykachiptin mikurqa. Vinotawan apamuptinmi tomaykurqa. Chaymantam taytan Isaac nirqa, Churilláy, asuykamuwaspayá muchaykuway, nispa. Jacob asuykuspan muchaykuptinmi Isaac muskiykurqa churinpa pachanta. Hinaspam bendicionta mañapurqa kaynata nispan, Kayqa churiypa asnayninmi. Rikchakunqa Tayta Diospa bendecisqan campopa asnayninmanmi. Diosyá qosunki cielomanta parata, chaynataq allin cosecha qoq allpata, trigotapas vinotapas mana pisiyta. Nacionkunam servisunki qamtaqa, achka runakunam kumuykusunki qanmanqa. Aylluykikunapim munaychakunki, aylluykikunam ñawpaqnikipi kumuykusunki. Ñakasqayá kachunku ñakasuqnikikunaqa, bendecisqayá kachunku bendecisuqnikikunaqa. Jacobpaq bendición mañakuyta Isaac tukuykuptillanmi, otaq taytanpa ñawpaqninmanta Jacob lluqsiruptillanmi, animal hapimusqanmanta wawqin Esaú chayaykamurqa. Paypas mikuyta yanuruspanmi taytanman apamurqa kaynata nispan, Tiyaykuy taytáy, hapimusqaytayá mikuykuy, bendicionta mañaykapuwanaykipaq, nispa. Chaymi taytan Isaac nirqa, Pitaq qamqa kanki? nispa. Hinaptinmi Esauñataq nirqa, Ñoqaqa kani piwi churiki Esaumi, nispa. Chaymi Isaacqa sinchita katkatataruspan nirqa, Pitaq kayman hamuruspan hapimusqan animalta aparamuwarqa? Ñoqaqa lliwtam mikururqani manaraq chayamuchkaptiki. Paypaqmi ñoqaqa bendicionta mañaykapuniña, chaynaqa payñam Diospa bendecisqan kanqa. Esaumi taytanpa nisqanta uyariykuspan llumpayllataña waqaspan qaparirqa, Taytáy, ñoqapaqpas bendiciontayá mañaykapuway, nispa. Chaymi Isaac nirqa, Wawqekim hamururqa engañowan, hinaspam qampa kaq bendicionta chaskikurun, nispa. Chaymi Esauñataq nirqa, Iskay kutitañam engañaruwan. Puntatam qechuruwarqa piwi kayniypa derechunta, kunanñataqmi qechuruwan bendecisqa kanayta. Manachum chayrayku sutinpas Jacob? Ñoqa bendecisqa kanaypaqqa manachum mañaykapuwankiman? nispa. Chaymi Isaacñataq nirqa, Jacobtam churaruni qampa hawaykipi munaychakunanpaq. Llapan ayllunkunatapas churaruni payta servinanpaqmi. Trigotapas, vinotapas paymanmi qoykuni. Chaynaqa churilláy, imatañataq qanmanqa qoykiman? nispa. Chaymi Esauñataq nirqa, Taytáy, chulla kutillatachu pipaqpas bendicionta mañakuwaq? nispa. Chaymi Esauqa qaparispa waqarqa, Taytáy, ñoqapaqpas bendiciontayá mañapuway, nispa. Chaymi taytan Isaac nirqa, Kay yachanayki allpaqa manam qonqachu allin cosechatapas, manataqmi kanqachu cielomanta allin parapas. Peleaspaykim kawsanki, wawqekitataqmi servinki. Yuguta pakiruq toro hinam lluptikunki, wawqekipa munaychakuyninmantam librakunki. Jacobpa lluptikusqanmanta. Jacobtam Esaú cheqnirurqa paypaq bendicionta taytan mañakusqanrayku, hinaspam rimapakurqa, Taytay wañuruptinmi wawqey Jacobta wañurachisaq, nispa. Rebecamanmi willaykurqaku piwi wawan Esaupa imam rimasqankunata. Chaymi sullka wawan Jacobta qayachispan nirqa, Wawqeki Esaumi piensachkan wañurachisunaykipaq. Chaynaqa wawalláy, kay nisqayta kasuway. Ayqekuy Harán llaqtapi turiy Labanpa wasinman. Chaypiyá yacharimuy wawqekipa piñakuynin pasanankama. Tukuy rurasqaykikunamanta wawqeki qonqaruptinñam chay llaqtamanta qayachimusqayki. Manam munanichu iskaynikichik huk punchawllapi chinkarunaykichikta, nispa. Chaymantam Isaacta Rebeca nirqa, Amiruniñam Hetpa castan warmikunata. Sichu Jacobpas casarakurunqa paykunawan hinaptinqa imaynaraq kanqa viday, nispa. 24 kaq capítulo. Jacobta Isaac qayaspanmi bendicionta mañapuspan kamachirqa. Amam Canaán warmiwanqa casarakunkichu. Padan Aram lawtayá riy mamaykipa taytan Betuelpa wasinman, hinaspayá mamaykipa turin Labanpa huknin warmi churinwan casarakamuy. Tukuy atiyniyuq Dios bendecisuptikim churisapallaña kanki. Mirachisunkim achka mirayniyuq kanaykipaq. Abrahamman prometisqan bendicionnintam qusunki miraynikikunamanwan. Diosmi payman prometerqa forastero hina yachasqanchik kay allpata, nispa. Chaynata nispanmi Isaac kacharqa churin Jacobta. Chaymi pay rirqa Padan Aram lawpi Labanpa wasinman. Labanqa karqa Aram casta Betuelpa churinmi. Rebecapas karqa Labanpa paninmi, hinaspa Jacobpapiwan Esaupa mamanmi. Esaupa casarakusqanmanta. Esauñataqmi rikururqa Jacobpaq bendicionta Isaac mañakuspan Padan Aram lawman kachasqanta. Yacharurqataqmi Canaán warmikunawanqa Jacob ama casarakunanpaq taytanpa kamachisqantapas. Yacharurqataqmi tayta mamanta kasuspan Jacobqa Padan Aram lawman risqantapas. Chaynapim Esauqa musyarurqa taytan Isaactaqa Canaán warmikunaqa mana gustasqanta. Chaymi payqa Ismael casta warmiwan casarakurqa. Warminkuna kachkaptinpas casarakurqamá Mahalat sutiyuq warmiwanpas. Chay warmiqa karqa Ismaelpa churinmi, otaq Nebayotpa paninmi, otaq Abrahampa willkanmi. Betel lawpi Jacobman Dios rikurisqanmanta. Jacobmá lluqsirqa Beerseba llaqtamanta, hinaspam rirqa Harán llaqtaman. Samanan sitioman chayaruptinmi inti siqaykurqa. Chaypim rumiwan sawnapakuykuspa puñururqa. Chaymi musquyninpi rikururqa huk escalerata pampamanta hanaq pachaman haypaqta, hinaspa chaynintakama Diospa angelninkuna siqaspa uraykamuchkaqta. Rikururqataqmi ladonpi sayachkaq Tayta Diostapas. Paymi nirqa, Ñuqaqa kani abueloyki Abrahampa hinaspa taytayki Isaacpa yupaychasqan Tayta Diosmi. Kay puñusqayki allpatam qusqayki miraynikikunamanwan. Chaymi miraynikikuna kanqa ñutu allpa hina mana yupay atina. Paykunam chiqinqa tukuy hinastinman, chaymi kay pachapi llapallan ayllukuna bendecisqa kanqa qamrayku hinaspa miraynikirayku. Ñuqam qanwan kachkani, chaymi mayman risqaykipipas waqaychasqayki, hinaspam kay allpaman kutichimusqayki. Manam saqisqaykichu, ñuqaqa qanman nisqaykunatam rurasaq, nispa. Chaymi Jacob puñusqanmanta rikchariruspan nirqa, Cheqappunim Tayta Diosqa kaypi kasqa, manam ñuqaqa yacharqanichu, nispa. Mancharikuspam nirqa, Manchakuypaqmi kay lugarqa kasqa. Kayqariki Diospa wasin hanaq pachapa punkunpunim kasqa, nispa. Tutapayta Jacob hatarispanmi sawnanpaq churasqan rumita hapispan sayachirqa suytu rumita. Hinaspanmi chaypa hawanman hichaykurqa aceitita Diosman sapaqchaspan. Chay lugartam suticharqa Betelwan. Puntataqa chay llaqtapa sutinmi karqa Luz. Chaypim Jacob prometikurqa kaynata nispan, Dios Taytalláy, kay risqaypi waqaychawaspayki mikuytapas pachatapas quwaptikiqa, chaynataq taytaypa wasinman hawkallata kutichiwaptikiqa, qanmi kanki Diosniy. Chaymi kay sayachisqay suytu rumi kanqa Diospa wasin. Lliw quwasqaykimantapas qusqaykim diezmota, nispa.